Hello, sopite ho, nabon uvin. Hello. Last ride mo mo amai. Agari ti ko de kayo. Last ride, guys. So finally guys, tua hi gari chu kiladoh ahitan, tua hi kisop theng ding, sop theng chai chai le hin, Sakaopi office ti ding ham na, gari koina ding mun a, ani nai ka kitol u ding tin, kitol u ding a chu video kila khom ding, ban le hung hi ding dan e. Changa gari len toh ga tol a ga la ding chu hahsa jeh a chu loipa Sasang, ama tah hin ka ga la hon ahin. Kin jong ka tol kha nai pon, ka la la hon, ama hi kan tol sah a, kin a len kan tol a ka um hon e. Gari teni chu koi khom ahi tan. Hiche hi alui pa Sakaopi Production in achom masat Baleno hi, phat jouse editing ho pui le le hahsat phat ahi tan, neo kahin lau ahi in. Alen jong chung kimang jing ding hin tin, hijongle phat jouse a vang kimang jou talou ding hin tin. Tua hi aneo ngen hi khut le kek a hung kimang kit ding. Ahin apoimo dungjui a vang chu alen chu kalsong thotho ding ahi. Kipa um mong mong in, Pu Mekseiboi in anatong ho lungset, natong kiti le production angailutna lungset in, a director a keima jeng jong eingailutna eilungsetna alen in, eia hichat hi jongle eiman ding gol gol a eikiti le, eia bang bang a bang thei a kam jeh in ama chunga kipah in. Tua boina jong tampi ahilou le hahsatna tampi kitoh mai thei in tin hijongle, ama jouse Pathen in eiumpi uvin tin. Tua hi gari hi alen hi kichol ding tai tina ahitan. Aneo hi hung khu ding, hung khu ding kiti vang hung kileng ding pon na. Mun jouse aneo hung kimang ding hin tin. Hiche gari hi hitia vet dingin hoi jong hoilou mai thei ahinla, a model hi 2014 ahin na. Ahin a engine hi smooth that nalai, kitol kha talou tina. A kilometer hi 13,000 ham khat ga kitol doh hin tin hiche tia hi kadei hi, kadei kiti le kadei sau na. Ahi chu Sakaopi Production hon hi phat a chu mun tina show hung kibol nom mai thei, mun tina hung kiche nom mai thei hin tin. Hiche dinga chu alhou ding, ahoi kidei hi. So finally guys, gari chu hiche hitai na. Ka ladoh tauvin, tua hi ama hi 2014 model hin chule, engine hi sim kha nailou na. Wala 13,000 kilometer bep lhoi doh nalai hi. Hiche Sakaopi ten kila tha hi a.